2019 сыл Үөһээ Бүлүү улууһун библиотекаларыгар кыраайы үөрэтээһин уонна библиография сылынан биллэрилиннэ. Бүгүн үгүс сыллар устата тиһиктээхтик үлэлиир Ольга Федорова аатынан улуустааҕы киин библиотекаҕа бу биллэриллибит саҥа сылы үөрүүлээхтик арыйдылар. Бу күҥҥэ сыһыаран саха народнай поэта Петр Николаевич Тобуруокап айар үлэтин, олоҕун кытары билиһиннэрэр библиографическай ыйынньыгы дьон-сэргэ иннигэр сүрэхтээтилэр. Ыйынньык икки сүрүн чаастан турар. Ол курдук, бастакы чааһыгар суруйааччы айымньылара, ону сэргэ саха тылыгар уонна литературатыгар оҕолору үөрэтиигэ ананан учебниктарга тахсыбыт матырыйааллар киирдилэр. Иккис чааһа суруйааччы айар үлэтин, олоҕун туһунан ыстатыйаларыгар, ахтыыларыгар ананна. Кинигэ 200 ахсаанынан бэчээттэнэн, ааҕааччы киэҥ араҥатыгар таҕыста. Ону таһынан туохтар киирдилэр. Учебниктарга тахсыбыт айымньылара саха тыла уонна литературата диэҥҥэ оҕолорго аналлаах туохтара айымньылара киирбиттэрин үлэлээбиппит учебниктарынан уонна республиканскай литературнай уонна Емельян Ярославскай аатынан музейтартан материаллар хомуйбуппут. Республиканскай туох телевидение, радио уонна кинофондаларыттан элбэх материал.